Inkluzaun Komunitária Sosiál ne'e, nia faz parte husi Fakuldade Siénsias Sosiais. Departamentu ida-ne'e hamriik mesak iha 2021. Maibé antes ne'e, nia mai ho saida, Community Based Rehabilitation Diploma 1 nian, hamutuk ho departamentu na saida, dezenvolvimentu komunitáriu. Ne'ebé departamentu ida-ne'e iha momentu ne'ebá inisia ho hanoin ida katak atu akumula ema sira ne'ebé maka servisu ba ema ho defisiénsia, iha organizasaun sira ne'ebé maka servisu ba ema ho defisiénsia duni. No momentu ne'ebá loke ne'e diploma 1 de'it. No iha 2021 maka foin transforma ba bacharelatu. I agora daudaun, sira, estudante sira-ne'e mai ho tipu oioin, iha defisiénsia fíziku, barak liu ho tipu defisiénsia fíziku. No dadus karik orsida mak bele imprime, ha'u la dekor. Barak liu ho defisiénsia fíziku, iha intelektuál balun ne'ebé maka maan, no intelektuál ne'ebé maka todan ne'e, ita la simu tanba ne'e difisil uitoan atu halo atendimentu no halo asisténsia ba sira. Iha balun ne'ebé maka ho defisiénsia matan, no iha balun ne'ebé maka ho defisiénsia ko'alia no rona. No tradutór língua jestuál. No durante ne'e UNTL mós seidauk konsege kontratu ema ne'ebé mak atu hanesan tradutór, ita tenta foin mak parte tempu, maibé tanba parte tempu orsamentu ki'ik, ida-ne'e mak ita-nia difikuldade, ita-nia barreira, oinsá atu promove ema ho defisiénsia atu asesu ba eskola ensinu superiór. Ida-ne'e mak barreira sira ne'ebé maka departamentu hasoru. Maibé ita agora daudaun, dosente sira mós tuir hela ona kursu kona-ba letra braille ne'e, agora ami kursu hela, sasán sira mak ne'e, i depois ami mós kursu ona lian jestuál ne'e, foin mak bázika, ami foin mak kursu fulan rua, mai husi abríl, maiu, depois agora tama maiu.